Normal den un siman nos tin kuater dia di kasonan den korte, djarason, sorry, djaluna, djarason, djaweps i djabièrnè, pero awor ki djabièrnè pa kolmo tin instalashon di algun wes nobo, dus djabièrnè no ta bai tin henter dia kasonan den korte. Dus hasta un tiki ménos kasonan ku normalmente nos sa tin kustumber di dje den un siman. Djaluna mèrdia ta tin kasonan den korte, loke nos ta yama hato-zitting, kasonan kompletamente dediká na trafikashon di droga via di hato, dus pasaheronan ku ta purba purba nan suerte ku droga skondí den maleta òf den bòter òf den líkido, den kuminda, den bolita den stoma, den partinan íntimo tambe di kurpa tin bia i tambe paketenan di pòst. Esei semper, bon no semper no, un bia pa dos bia pa luna i djaluna pues tabata un dia asina. Djarason nos tin e siguiente dia di kasonan penal. Djarason a mi spika un ratu nos ta bai tin un kaso di intento di asesinato ku maltrato ku a tuma lugá aki den Punda na diskotek The Alley den Punda. Einan dia ocho di mei ta tin un tiramentu. Un hòmber a resultá heridá. Danki Dios e no a muri, por poko e por a fayesé tambe. E kaso ei ta wòrdu tratá Djarason. Djarason tambe un kaso di ku kuater sospechoso nan a purba tira un atrako na Freeport Jewelers den Renaissance Mall. Nan tambe ta bai bin djarason pa e kaso ei di intento di atrako 25 di mei 2015. Djaweps ta kaso di Kasonan di apelashon, hoger beroep, na unda si sea Ministerio Públiko no ta kontento ku un veredikto den promé instante òf e sospechoso haña un veredikto, un desishon di korte ku e no keda kontento kuné, e ora ei ámbos partido por bai hoger beroep, korte apelashon. Esei ta djaweps awor. Un di e kasonan ta entre otro un agente polisial ku a keda sentensiá resientemente pa posishon di algun radio, portofon di polis y tambe ta envolvi den e dobbel asesinato na Hato. Su caso ta djaweps awor, nos tin bay wak si e caso ta e sigui. Tin indicacion cu por ta e caso no por bay sigui. Anto djabierne atrobe, atrobe ta corda ta mainta so, paso despues e merdia tin instalacion di huesnan, pero parti mainta loke m'a tuma nota di dje ta interesante pa prensa sa, ta un caso, e ta bay ta pro forma si, prome ta un caso contra dos persona ku tabata envolví den e atrako armá ku morto ku a tuma lugá na e kompania Cupro Meco na Free Zone na Hato, na unda nan a bai ku ocho bara di oro durante un atrako i unda nan a tira un bewaker ku tabata bezig ku e transporte di e oro, nan a tir'é mata. Zevenhuizen a pèrdè su bida e dia ei. Nan kaso ta bai bin pro forma djabièrnè awor, nos no ta kla pa trata e kaso ainda. Anto tambe ta bay tin un caso contra un militar cu tabata envolvi den un accidente di trafico, un caso di maltrato, tin tambe un caso contra dos sospechoso di un atraco arma. Dus asina bo ta mira, esaki ta djis un highlight, djis e casonan mas grandi, mas importante m'a tuma, pero henter siman pues casonan penal den corte. Lamentablemente paso ohala un dia nos por tin, mi por bisa bo un siman no tin nada, pero Indikashon ta, bo mes taba bisa, te ku fin di aña e koki ta keda tur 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 siman hopi kaso den korte i tin indikashon kaba ku ora aña bòltu kos ta sigui normal asina.